Bekungekho kudala apha emazantsi edolophu kwakubhuza abantu begxalathelana besuka kwiofisi bezokuthenga kumashishini akufutshane, indawo zokutyela neevenkile zekofu. Kodwa ngoku uninzi basebenzele emakhaya. Amashishini athi kunyanzeleke bathethathethane nabanini bendawo khona ukuze banciphise amaxabiso. Ukulunga kwenye kukonakala kwenye. Njengoko iinkampani ezininzi nabasebenzi bekuchwayitela ukusebenzela ekhaya, kuwathwaqile amashishini. Baphulukene nengeniso, kwalahleka nemisebenzi emininzi. People working from home has really affected the business, and we currently only doing probably 50% of our turnover, half the amount of staff that we used to have, so yeah, it's been quite bad. Iivenkile zekofu ezininzi zithe zavala. Abo basasebenzayo bathi abanakumelana nokumiswa ngqi kwentshukumo kwakhona. In Green Market Square, it's a tourist attraction. It's a place where we get a lot of visitors from overseas to visit here, you know, and of course that's where most of our business come from, and also the offices around town. Eliphondo lithi icandelo lezokhenketho beluvelisa imisebenzi engapha kwekhulu lamawaka. Ngoku okusekuhle ngesiqingatha selinani kumnyinge ekhulwini 50%. Bathi bayakwamkela ukususwa kwekhefu. Ngoku benza uphando lokuba bangenza njani khona ukuze amashishini aqhube athengise obusuku nemini. I've heard time and again from small business owners and traders across Cape Town how they need every possible hour of trading to make an income and better pay their staff. Ese sixeko sithi siqeqesha amashishini endawo ngendlela esilungekileyo yokuphatha abathengi. Thule Joga. Windaba ze SABC ndiseKapa.